Hari Om, Hari Om, Hari Hari Om, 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 Hari Om, Hari Om, Hari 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 Om. Bueno, hola. Pues hace mucho que no me comunico con ustedes, chicas del oráculo. Pues estoy comunicándome desde un lugar bien mágico, entre el bosque, conectada con la naturaleza, donde casi no hay nada a nuestro alrededor, las casas están muy lejanas. Entonces aquí sí es un verdadero momento para estar con uno mismo y saber que de verdad todos somos uno. Espero durante todos estos meses hayan estado trabajando con su energía, meditando. No sé si oyeron ese. ¿Lo oyen? Eso es un pato que se llama Lumi y que son los patos que andan por aquí. Y parece que hacen como lobitos, pero realmente son patos. Y bueno, está lleno de vida este bosque. Tiene hadas y gnomos, ranitas. Luego les pongo una vista del lago para que observen el lago, qué cosa tan hermosa. Pero este arbolito que ven aquí está del tamaño de Gaia. Entonces, qué bendición, se va a volver en un pino gigante. Creció en estos 2 años que no estuvimos en este lugar. Oigan, ahí anda Luna. A ver, voy a apagar el sonido para que escuchen el sonido del silencio. Es un sonido majestuoso. Se oyen nada más los sonidos del bosque. Un bosque mágico, donde recuerden que la magia es estar conectados desde adentro de nuestro espíritu. Puse un altarcito. Este es mi cuarzo, que es de Lemuria. Tiene una energía lemuriana de Monte Shasta, lo cual pues sé que Rami va a hacer un viaje y yo tenía muchísimas ganas de ir, pero me tocó estar en esta dimensión y entonces los portales son desde donde son. Estaré conectada con Rami cuando ella esté allá. Y bueno, voy a sacar una carta para ver en dónde estamos cada una de nosotros. Solamente tenemos que cerrar los ojos, hacer 3 ohms. Para hacer nuestra conexión. El mantra que estaba cantando hace rato es un mantra de agradecimiento.
por cada instante de nuestra vida, por el estar aquí y el ahora, por saber que somos uno. We are all one. Conectados con la luz del amor de Dios. Esta es esa energía. La luz del sol, que representa a Dios, la paloma, que es el Espíritu Santo, y nosotros. Y así somos uno con la divinidad, conectados en esta dimensión, en esta tercera dimensión. Pero como somos seres espirituales viviendo una experiencia física, pues hay que estar alimentando, así como alimentamos nuestro, como alimentamos nuestro cuerpo material, hay que todos los días alimentar al cuerpo físico, recordando eso. Y bueno, lugares como estos nos hace que realmente podamos sentir esa bendición. Encontré una hoja, así se van a poner todas de este tono de rojo. Bueno, de este tono de rojo se van a poner estas hojas que representan, es el símbolo de Canadá, esta hoja de maple. ¿La ven? Vean el color. Así se van a empezar a convertir todas. Apenas empieza a ver que está, pero al pasar de los días va a irse transformando, como todo, que sabemos que nada está detenido, siempre está en movimiento, está en expansión o está en abstracción hacia adentro. Entonces nosotros tenemos que estar expandiéndonos hacia el cielo, expandiendo nuestros pulmones, expandiendo nuestro corazón, para que entre la luz, para que vivamos conectados con esa verdad, con esa energía. Entonces, bueno, voy a sacar una cartita del oráculo para recordar nuestro oráculo. ¡Uy! Era la que venía para separar las cartas. Espero que ya todas tengan sus oráculos, ¿verdad? Nadie quedó sin algún oráculo. Si no, avísenme. Y utilicen los suyos también, el que dibujaron, si es que lo dibujaron. Es la carta 57. 5 y 7, 12, 2 y 1, 3. 3. Dios Padre, Dios Hijo, Dios Espíritu Santo. La divinidad. Ese es el número 3. Aquí está. Conectados estamos con esta divinidad. ¿Y qué nos dice? Pues lo que estoy haciendo ahorita, lo que espero estén haciendo todas, comunicándonos con nuestra palabra, porque recuerden que, y primero la palabra, y es nuestra manifestación ante esta realidad, poder hablar desde una garganta, desde un corazón limpio, compartiendo lo que vamos aprendiendo que hemos aprendido humildad, paciencia, vivir en templanza, saber que todo pasa y todo es perfecto, todo está bien, todo está bien. Enseña aquello que vas aprendiendo, no dudes en ayudar, aunque sea con una palabra o con tu ejemplo. Así es, y seamos congruentes con lo que somos y decimos y hablamos. El conocimiento que posees viene de una fuente inagotable de luz. Entonces, hablemos siempre desde ese espacio. Abramos nuestro corazón y demos esa palabra de aliento a quien más lo necesite. Que así sea. Hecho está, hecho es. Voy a hacer la oración de dar gracias. Vamos a tallarnos. Realmente aquí voy a agarrar el olor de este bosque divino.
Inhalar profundamente. Voy a pedir esa energía que baje a mí y a todos mis seres queridos, a este espacio y al espacio donde se encuentran todos y aquellos a los que amo y quiero, a la Madre Tierra, a este planeta divino, Gaia. Luz delante de mí, luz atrás de mí, luz arriba de mí, luz abajo de mí, luz en mí, luz a mi izquierda, luz a mi derecha, luz en mi entorno, luz para todos, luz para el universo. Voy a inhalar nuevamente esa luz color rosada, amor delante de mí, amor atrás de mí, amor arriba de mí, amor abajo de mí, amor en mí, amor a mi izquierda, amor a mi derecha, amor en mi entorno, amor para todos, amor para el universo. Voy a volver a inhalar una luz blanca que baña todo este espacio, paz delante de mí, paz atrás de mí, paz arriba de mí, paz abajo de mí, paz en mí, paz a mi izquierda, paz a mi derecha, paz en mi entorno, paz para todos, paz para el universo. Así sea. Hecho está, hecho está, hecho es. Gracias, gracias, gracias. Que así sea. Les voy a enseñar el lago para que lo vean. Vean qué mágico lugar. Vean nada más el tamaño de estos pinos. ¿Eh? Estos son los que están creciendo. Este es este bebecito. Y este es mi espacio. Esta es la caseta. Les mando bendiciones, amor, dicha, felicidad, gozo, fe, esperanza. Todo lo que necesitamos tener en nuestro corazón. Hasta allá se ve una casa. ¿Lo alcanzan a ver? Bueno, que así sea. Bendiciones.